Keerella heedhinoonni ayirradda daaataanonkenna harunsaanonke tini Sidaamu televizhiine pirogiraameeti barraho noonke todoo haa'ne shinqoommo odoote ledo keeshsheemmo ani Deliili Qaasimiyo. Sa'u sase aganna giddo gibrinnunna wolootta handaarranni haammata loossa loosantinota Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Pirezidaante Kalaa Desti Ledamo egensiisi. Sidaama soorrate murcidhino massagaano hasiissanotano pirezidaantichu buuxisino. Pirezidaantichu babbaxxitino hajubba aana tuqu xaadooshshubbara xawishsha uyino. Xawishsha harunsinohu Tekane Tesfayeho. Sidaamu qoqqowi pirezidaantichi kalaa Desti Ledamohu sa'u sase agannara loosantinonna aantino yannara loosate mixi'noonni loossa lainohunni hattono yannate hajubba aana tuqu xaadooshshuwara xawishsha uyno. Xawishshisinnino sa'u sase aganna giddo giwirinnu handaarinni alichaamenna gammoojjaamete qooxeessubbara loosantanno loossa bande gumullanni keeshshinoonnita xawisno. Alichaamete qooxeessira hala'lado goorete looso loonsoyi, qamadete, haaxunni, gaashete hattono wole wole gidu daninni loonsayi gedenna laalchunna laalchimma lexxitanno gede assate looso illacha tunge loonsayi keeshshinoyi. Konne looso aninni fule towaatoommo. Kunni gari wole doo kayinni gammoojjaamete Taaga xeenu anjennino gawajjo iillitino daafira hakkuriuu baala riqiwa dandaanno wahetenna maxaaxeessu tenne gammoojjaame qooxeessa ugganno gidi garinni qixxaawo assine loosa hasiisinohunni hawadi yannara gobba gale loonsa sa'noyeri kuri sai sasu agani giddo loonsoyireeti yine adha dandiinanni. Qoqqowu deerrinni saadate sircho woyyeessatenni Handaarunni afi'nanni guma gotti assate baxxino illacha tunge massanganni hee'noonnita buuxisino pirezidaantichu. Noonketa saadate sircho jawa ado aanno sirchi wedillicho qolle soorra hasiissanno. Hattee saadara ikkitanno sagale haasso mannu qixxeessi'ranno gede rosiisa hasiissanno. Hakkuyi ledo amadisiinseno Jawa loosooti loonsoyihu yaa dandiinanni. Roorenkanni sircho woyyeessate loonsanni loossa tenne hawadi yannara haasso noo yannara loonsanni looso ikkasenni gaadu garinni kiirotenni haammata saada haaro woyyaawino woraaminni mannu hayyono wole wole doogono xaphi assineenna kay woyyitino ado aa dandiitanno, woyyino maali saada ikka dandiitanno garinni gumu daanno gede assine loonsanni keeshshinoyiti dagankeno affinote yee hedeemmo. Daganke ledo loonsanni keeshshinoommo daafira. Mannu dhuka woyyeessatenni hattono heeshshoteno ikko loosoho injiino qooxeessa kalaqatenni Sidaamu lopho ollohisate mixo amandoonnita xawisino pirezidaantichi, hanafante gumulantinokki dooggate latishshi pirojektuwa aantetenni harancho yanna giddo jeefantanno gede assinannita huwachishino. Doogote looso loosate niro hananfoommoti baalunku qaagate. Kayinni loonsoommo loosi mucci yiikkiiti doogo galiyonkehu. Doogo galiyo korkaati niro safote iima keeshshinoommo daafira barrisi'neeti loosoho feeffante hee'noommohu. Doogo loonsayihu maashinereteeti. Maashinere Sidaamaho aguri wo'munku umosi dandiinoha di-ikkino. Kunni garinni caratunni hidhine kontiraatu karaayya'neeti abbinayihu. Barrisi'ne dikko fulleemmo wote wole qoqqowubba wole akkawaawubba adhite guddino. Hakko garinni ikkado maashinere afi'nummokki gantummo. Loosono barrisi'ne marre xarrira hattolla hananfummo. Lame sase agani gedenso xeena abbe gani. Milli yinanni gara hoongeenna mitowa mucci yiino, mitowa mucci yiikki loonsoommo loosi umisi mannaho qole qarra ikkiiti saino. Kuni kayinni xa taate yannante qixxaawo assinanni hee'noommo daafira umihunni niro hananfeena mucci yiinokkiha baala mucci assine mannaho heeshshote ale woro harate injawo gede assine Rakkavateeti mixonke leellishshaahu. Layinkimeeshsho xaano hasiise hee'reenna iillinoommokki qooxeessirano hattonni iillinanni nirihu iima leda dandiinummoro lowo soorro abba dandiinannita ammanooshshu noonke. Sidaamu lopho gotti assitanno yine hendoonnita Sidaamu baanke uurrisate loosi sai sasu agani giddo loosantino loossa giddonni ikkinotano pirezidaantichu kalaa Desti Ledamohu coyi'rino. Onte woy lee xibbe miileene Baankete wora hasiissino cunfe hakkeeshshi woxe, woxu hakkeeshshihu laqqa gede didaannoho. Duucha dureeyyenna duucha uurrinshubba kunni raginni baanke uurrisi'rate beeqqitanno gedenna uurrisidhino baanke tirfituro gedenso tirfeno uminsalla horoonsidhanno. Hakko garinni Sidaami jiro Sidaami horoonsi'ra dandaanno injo kalaqqanno baanke kayinni Sidaamita labbawota, Sidaamahono su'manna macca fushshitawota Baanke uurrisa hasiissawona woxe afidhinoyiri baalu amme noommona kayinni kalaqqinonna kalaqantino injo 200 miiliyeene sa'inokkita ikkite leeltino. Gatinoha wonshe baanke uurrisate dangayi wote jawu duhi mootimmate iimaati daye uwinohu. Tenne ajo batiro konne diro loonseemmo latishshino boonce kayinni qurxenya hedo amandoommo daafira Sidaamu baanke uurrisi'rate kaayyo tini sa'e ba'uro dionte xibbe mileene uurrinsaawa hadhaana onte bileene uurrinsa heedilicho hadhawo daafira hatti ise di''iillinayitena xaanni jammarre kaayyo horonsi'ne Sidaamaho ga'ara ikkitawo injo kalanqa ha'nitawotenni tini hajono konni sasu agani giddo gumulantino hajooti. Pirezidaantichu huwachishino garinni, Sidaama harancho yannanni xa noowiinni gotti assate noota shiima jironna yanna garunni horonsidhe lifinxetenni loosse soorro abba dandiitannori murcidhino massagaano hasiissanno. Mitto barrano xefeenfikkinni hunkee xuruudhinanni loonse abbinanni guma anga worre hattoo kakkaooshsheno kalanqe jeefamanno gede assa hasiissanno. Hakka marara albaanni hatto assitanno ammaraare kayinni balanxe quxa gamaxa ikkado ammaraare assa hasiissanno. Xaa geeshsha fatana digundoommo yaa dandiineemmo. La'neemmori baalu ikkadimmate mitiimma mare shalaqe kissootinore kisa Kajjeela calla ikkikki mare amada, fiixa wozete mallaaddooti, baddooti yine batinyenke hasaamboommo. Gin xaano suuqiranna la'nayirichi, moodhanna la'nayirichi, hunkiita loosi yaa agurina saatete mare loosu wombarera ofolla hooganna la'nayiri cee'mu tazinaanna'a baxa loworeeti xuru ledonke noohu. Xa kunni xuri ledo hee'ne wonanko hasaambeemmore baala hakka massine dianfoommo. Konne ganganne ciltino siwiila cilino siwiila affinoyero diafoommona, wona duu'me aye qasa giwinoha woy mura giwinoha booso worre iibbeenna qurri qurri assinanni woyte kuni iimi kae uwaarino. Miqqarraf ነገር አለው። Hatto assine xaa geya likke ikkitinokkita ammaraarete laonna ikkito suwisa hasiissanno daafira dagganno lamala hananfe ammaraarete ledo togoo hasaawa assateeti sa'neemmohu. Aantino tonne dirrara Sidaama miinju, dagoomittetenna poletiku handaarranni heewisamaancho ikkanno gede faasho leellishshanno bilchaatanna egennotenni qixxaabbino tonnu diri mixo fushshinoonnita pirezidaantichu xawishshisinni buuxisino. Qoqqowoho duuchu handaari laalchimma leda, investimentenna turizime goshoosha, tekinolojete horonsira leda mixote giddo illachinshoonni hajubba ikkansano buuxisino. Yisaaq Fiqru. Sidaamu dagoomu qoqqowu mootimma miinju, dagoomittenna poletiku handaarubbanni aantanno tonne dirrara massagantanno iilla hasiissanno ajuuja leellishshanno lifixxino ogeeyyenna fullahaanonni qixxaabbinonna ga'a faasho leellishshanno mixo ikkase Sidaamu dagoomu qoqqowu mootimma pirezidaante kalaa Desti Ledamohu huwachishe, gibrinnu laalchonna laalchimma ledate haaro hayyonni irkisa, horonsi'noonnikki tekinolooje gunde horonsi'ratenna Saadate sircho woyyeessa hixamanya lendanna duuchu handaarira laalchimma ledate illachinshe loonsanni diro ikkase coyi'rino. Saadate gobbaa noohu gibrinnu loonsanni loossanni mittee xaphi assine la'neemmo wote laalchonna laalchimma lossa dandiiniha ikkiro yitanno hedooti nooti. Laalchonna laalchimma kayinni lossa dandiinanni injo ninke gobbarano xa rosichu dagganni nooti, xiinxallote anfanni hee'noyiti hattono wole alamera Kalqeteno ikko hattoonni loonse sa'noyi hayyo egennotenni anfoyita ikkitino daafira hiitto assine, hiittoo siddo, mayi garii loonse, mayi yanna loonse yinayire hedote worreeti laalchonna laalchimma jawu garii lossa hasiisanno. Yanna yannate kunni garii lossinanni ha'niro yineeti amandoyihu. Sircho woyyeessate ledo, sagale saadate qixxeessate ledo, saada kayi xiwante reyitawokki gede owaante uyinayi hayyo ledo ma assine hiitto assinayi yitawoti Mixonke illachishshino hajubbaati. Sidaamu qoqqowira investimente goshooshatenna duuchu daye daa''atannoha assate addi illacha tunge loonsanni gedeno mixote giddo worroonnita coyi'rinohu pirezidaantichu, kunni baalu coyi heelliicho ga'labbo agadha ikkasenni qoqqowu giddo ga'labbono ikko qasiisote ga'labbo buuxisate illachinshe loonsanni gede mixote giddo worroonnitano buuxisanno. Sidaami shawunni noohu muleeti. Tini rakkino doogono ninkewa akeekkanni no. Anfinte gede lophilunnino sajjuu daqiiqi dangayi. Hatto manninke akata la'neemmo woteno wosincho baxawo mannaati. Assi'nire lowota difoorsawo, mannire adhara diriicawo. Togoo akatino umisinni wole manna kawa qole lowonta goshooshawo. Konni baalu xaphi assine la'nanni wote investimentete yineemmoti faabrikka, wole wole hajubba Sidaamira hige daate hasatto lowote noote. Tini kayi ninkera kaayyote. Sidaama soorrate mitte injo gede assineeti amandoommohu. Tini investimente calla ikkikki Sidaami akati turizimeno hakko deerri goshooshaaha ikkino daafira xa la'neemmonte gede konferanse turizimete yineemmoti sibsawaho Sidaami qooxeessi Hawaasi roorenka dooraminoho. Hakkii sainore kayinni biifisira dandiinummoro roore daa''attote injaawore, mannu halche daannore, manna goshooshe abbaare yanna yannate ikkitubba hedote worranni lende qooxeessanke biifisira dandiinummoha ikkiro turizime xo'aakki buichooti. Tenneno mitte lophote injo gede assine horoonsi'rateeti hendoommohu. Aantino tonne dirra giddo mixo gumulate lame guulcho hajja illachiinshe loonsannitano pirezidaantichu buuxise, mannu dhuka woyyeessate widoonni rosonna fayyimma hixamanyine loonsannita coyi're, konne gumulsiissanno murcidhino massagaano kalaqateno mootimma hixamanyite loossannota buuxisino. Bilchaata ilama, heewisama ilama yinayiri leellawoseta, rakke adhitawota, assanna jeefisa dandiitawota einose ilama assine islancho roso baalankawa iillisha hasiissanno. Xisso nookkita, soodo ka'e handuruffite loossaata, hashsha loossaata, barra loossaata, dodanta galte hossaata, yannasenna wolqase ragunni loosu iima hosiisidhe heeshshose woyyeessidhanno daga ikka hasiissanno daafira togoo daga lossate fayyimmate loosi jawa illacha tunge loonsanniha ikkanno. Sayikkiti daganke loosu iima noo laonna bude soorra hasiissanno. Qoqqowunniti tonnu diri massagaancho mixo tenne yannara Sidaamu ilama ikkite addi addi qooxeessubbara heedhanno kiirotenni shiima ikkitino fullahaano la'e hedo wortanno gede woshshatto assinoonnita buuxisinohu pirezidaantichu, aanteteno xaphooma Sidaamu ilama ikkitino fullahaano gamba yite mixote wo'ma hasiissannorinna Kaajja hasiissannori hee'riro hedonsa wortanno yine agarranniha ikkanna mixo lamu kuminna tonaa shoolunni kayisse aantanno tonne dirrara Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma massagaancho mixo ikkite kaajjiteenna loosu giddora e'nannita buuxisino. Dagate riqamaano amaale mine Sidaama riqibbinori lame miilla daga uyitinnonsa barcima agurte fulansa gara di''ikkitinno yino Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Pirezidaante Kalaa Desti Ledamo. Muli barruwanni Cirretenna Aruureessu qooxeessira Sidaamunna Oromote qasiisora kalaqaminno gaanci dagate halammenni qiidinnotano pirezidaantichu xawisino. Tekane Tesfayura ledote donosi. Qoqqowu pirezidaantichi kalaa Desti Ledamohu yannate hajubba aana uyino xawishshisinni, leekki gobboomu doorshinni dagate riqiwamaano amaale mine Sidaamu afi'rino tonaa honsu barcimi mereerinni lame miilla daga uyitinonsa barcima mullicho assite agurte fulansa gara ikkitinokkita huwachishino. Siaani miilla huntu wombare hajo lainohunni amaalete mine ea hooggino daafira firdete mine massine kasanse usurrayiri dino. Kayi insa sokku doorshu qooxeessi daga huuro fincite huntino. Wole widoonni xaphi assinanni wote Sidaamira noo kaayyo gobbate deerri heewisammeemmota qorxissino. Kuni manni halaafinetensa garuu difulino. Halaafinetensa garuu fulinokki manna daga woleteemmero kuni aju manni baalu hekko kalaqeemmero subbe marte e'ara dandiitanno injo no. Minaalbaati eate fiqaadenyoota ikkituro kaayyo afi'nanni hoonganni yitaata ninke gobba gashshino manni ledono hasaambe taashshineemmo kaayyono heedhanno. Ane gede kayinni xaano sokka sayisa baxeemmohu kuni mannooti wolere agurtine Sidaamu ayirrinyeeti, Sidaamu wombareeti, agurtine daa'ne qorxisate uyinoyinke kaayyo hune daate afagaffage qaera higate. Ise gana lexxinammora heewisamma hee'neenna ise dixaqqa'maa mannaati yinanni gedii bassa worate tini Sidaami ga'ara hendanni hee'noommo doogo umise iima. Ayerino xe'eenna, ayerino huluulliwori hee'reenna Sidaami xiqime sayise aannore ikkiro diriddire dihasiissanno. Wo'mankare chaalle Sidaami xiqime agarsiisa hasiissanno yitaate nooe daafira techono qalbete higgine Sidaami xiqimera yitine tenne wombarra martine amadate qixxaabbinoyere ikkitinanniha ikkiro afisse''e. Hakkii ka'ne gobbate noori ledo hasaambe amanyootu fajjawo difajjawo yaannoha la'ne xirete assineemmo taoti nooe. Insa kayinni martaakkiha ikkiro wonshinayiti yanna no. Muli barruwanni Cirretenna Arooreessu qooxeessira Sidaamunna Oromote qasiisora kalaqamino gaanci qiidinotanna lamenti roduuwu daga ga'labbote bissa ledo halante loossanni afantannota buuxisino pirezidaantichu. Federaalete poolisenna mekkelaakkeyu eanno gede assineenna xa hattee yannara hattee qooxeessira gobba keereho. Gaance uurritino. Aantetenni ollaaho noonke gashshooti wolu qoqqowi gashshooti ledo noonke xaadooshshino lowo geya faayyaho. Hatteera Adaama gambooshshi giddo noohu Misiraaqi Gujihu qaru gashshaanchi gatikkinni gambooshshu giddo agureeti daye qooxeessisira manna arragaga'ate diraginohu. Ninke widoonnino ga'labbote biiro sooreessi cimmire hakkooti xaa yannara noohu. Kunni gari hakkaanna kawaa assinanni hee'noonni xaadooshshi faayya ikkasinni kawiisi hala'la yitaati dinonke. Wonjalanyu hakkaa kawaa noohu xa'mammeenna higgete widoonni higawo. Hakkuyi gobbaanni maskisinke yaannota mannu budisi garii fule hasaawawo. Qasiisi manni xa'mami gedensoonni korkaata ikkiri taaliro wo'munku coyi taalaalla yitaoti nooe daafira kayi hatti ikkitono kawii sa'e suffinokkita ikkitinotano manninke mashalaqqe afi'rawo gede yine kayinsiti tikikkiletena hakko garinni la'niro danchate yitaoti nooe. Qoqqowu pirezidaantichi kalaa Desti Ledamohu su'misinni fa'nantinori haammata feesibuukete qoolla umisita ikkitinokkitanna dagoomu kaphu mashalaqquwanni dogamannokki gede qaagiissino. Kunni gari ani borreesseemmorino dino, poste assoommorino dino. Kayi ane su'minni duuchu manni fa'ne mitu bushare yaanno, mitu woy danchare ikkara dandaanno yaannori hakku mannu mannu maaxamella assi'rannoho ikkina ani assoommori tenne widoonni mittunkuri nookkita ise iso la'ano hakkee geya laeemmokkitano mannu afiro danchaho. Ane caacceessa lawenna hakkaa xonaahuno calla daafurtooti. Ane su'mi kayinni wolere yaattohuno mannu afo ani yoommoha dikkino. Gillesabootu maaxante su'ma fushshidhella yitanni no anenni yitooti. Dancha kayisoottoena tini sokka baalunkura iillituro danchaholla yaa baxeeti. FB qooli ane dinoe. Afi'noonni jiro ragunni massange dagoomu latishshunna danchu gashshooti xa'mubba dawarate jawa sharro assinanni hee'noonnita Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Fayinaansete Biiro egensiissu. Biiro 2013 maarote diro loosu gumulshinna 2014 maarote diri mixo aana hajo la'anno bissa ledo amaalantino. Indiraas Beqqelehura odoo noonsi. Sidaamu seekke seekke lallabbo gobba geyi geyi. Qoqqowunnihu layinki pirezidaantichinna rosu biiro sooreessi kalaa Beyyene Baraasihu keenote yannara assino hasaawisinni, Sidaamu qoqqowo ikke fuli kawa afi'noonni jironna womaashsha ragunni massagatenna amaxxatenni dagate lophonna latishsha buuxisate jawa sharro assinanni afammannita xawisino. Afi'nanni jiro baalantanni garuyi latishshu iima hossanno gede assine ka'neentinni horonsi'rate hatteennino lophonke xawo assate Sa'u yannara jawaata sharro assinanni keeshshinoyiti baalunkura xawo. Assinoonni sharronni illete leellino latishshi loosamanni afamannotano coyi'rino. Mitte bixxille lee ikkitanno biloone biloonenni mittu dirinni kappitaalete looso loonsoyi. Eela olluubba hinge ka'neentinni marranni woyte wayinni leeltawote. Quchummankerano hatto hala'ladu xintu latishshi loosi rosu widoonni, fayyimmate widoonni, gibrinnu widoonni batinyu loosi loosamay saino. Loosaminori danchuri hee'rirono xaano deerru deerrunkunni afantanno womaashsha massanganni taqqara sa'e sa'e leeltanno hafanfarre sharramme taashshinanniteno yiino. Danchuri loosaminori hee'ri deerrinni sa'e sa'e leeltannoti woxu hafanfarre, sa'e sa'e leeltannoti xawimmate mitiimma, dagate jiro iima anga karsa hattooti xaano sa'e sa'e leeltayi no. Lowotano hafanfartino jiro qolsiisate sharro assinoyi, xaano sharro hatti suffanniiti noohu. Womaashshunna miinju amadooshshi lifixino gobbara daga wo'manti taalo horonsi'raano ikka dandiitannota hedote giddora eessatenni daganna mootimma uytino eeggo ragunni fulate loonsanni sa'noonnita Qoqqowu Womaashshunna Miinju Latishshi Biiro Sooreessi Kalaa Araarso Gerremuhu xawisino. Fayinaansete amanyooti seyino baattora Xa'mamooshshunna loonsanni looso xawo assitino gobbara dagase itte gala dandiitanno, loosidhe lopha dandiitanno, halaalunna amanyootu noowa baala lophote leellawori baalu gumu leellawota wodana assine dagate woowe e'ne Adaru noonke yine loonsayi sa'noommoti xawoho. Sidaamu qoqqowi woyyaawino fayinaansete amanyoote harunsate ragaanni federaalete deerrinni assinoonni keenonni layinki deerra amade sainotano xawisino. Sai dirita ripoortenke qoqqowubbate mereerinni Oromiyu albisanna layinki ikkine shiqishiranke loosinke guma leellishaha ikkasi Tenne sektererano ikko tenne handaara kaa'litinira baala hawalle tashshi yiinke yaa baxeemmo. Barrahono sooreessunni 2013 maarote diro loosu gumulshi riipoorte wo'mante woraddanna quchummate gashshoottati tittirshunni shiqqino. Riipoortete shiqonni aane albaanni harunsinanni dangoonni womaashshunna miinju amadooshshi amanyooti woyyaawinoha ikkirono, eo gamba assatenna xuratu womaashshi amadooshshi laafa ikka, hirote, awallete, nadaajetenna hattono babbaxxitino fulora gaammanni woxi ragaanni lowori taalannori agarannota albisa qoqqowunniti mootimmate gashshaano coyidhino. Bero sorote yinoommoti nedaaje tewono soro ikkite dagganno. Bero qarraho yine ka'neentinni kullay dangoommo xuratu woxi tewono layinki qarra ikke xuratu woxi lexxe itamay no. Kowiicho afa hasiissawoti tayixeno daggamante no. Sase worada agurranna Mikrete mininni bejete kaajjishikki horonsi'ra woradaati kowiicho xa kalaqame noohu. Layinki wonjala berowa kullay hee'neenna. Silezi xa'misiissawota ikkitinota mannu afayi haroommero danchaho. Eowa dangeemmote hee'noommowi haylete woffiimaho. Togoo ha'ne lophine anfeemmowi dino yitaataati techo eonke eote aana hee'noommo gari leellishinonkehu ba'ne hee'noommo yitaataati leellishahu. Xaphoomuyi ontayina sette persente mangite loosaasinewiichi gamba assine maazegaajju eo quchummate dangeemmote TOT, VAT daggara dandiitanno eo baalantanni withholding tax gola golaho heedhata baala xinqisiinse abbine abbine hee'noommo yitaatewa dangeemmote kowiicho saalsiisaaraati hee'noommo. Sase worada callaati ontaa persente ontaa persente alee abbinokki beetti uwino rosoho. Togoo ha'ne hiikka massineemmo hiissine soorrineemmo daganke yitaata la'neemmote wirri assine laa hasiisaankereeti leellayi noo yaate. Baalanti maate ontu diri woroonni ikkino qaaqquulle pooliyote kittiwaate adhanno assa agarantannota xawinsi. Qoqqowu deerrinni pooliyote kittiwaate gaado Hawaasi quchumira faajjetenni hananfoonni. Sisay Kebbedehura odoo noosi. Birra tonaa lamunni kayinse tonaa ontu geeshsha uyinanniha pooliyote kittiwaate gaado hanafisiisinohu IFEDRI Fayyimmate Ministere Deeti Dokteri Derejje Guggumihu qaaqquullu fayyimma buuxisiisate mootimma illacha tugge loossanni noota buuxisino. Qaaqquulle gawajjannohu pooliyote dhibbi olluubba gobbuwara leellasi buunxoonni yiinohu Dokteri Derejje, gobbankerano jawa qarra iillishara albaanni balaxe gargara hasiissannota huwachishino. ሁሉም ክልሎች እና ከተማ አስተዳደሮች በዚህ ይታቀፋሉ። በአጠቃላይ 17.9 ሚሊዮን የሚሆኑ እድሜያቸው ከአምስት ዓመት በታች የሆኑ ህጻናት ይህንን ክትባት ይወስዳሉ። ማንም የሚቀር የለም ማለት ነው። Hawaasi quchumi kantiiwi kaa'lamaanchu Pirofeeser Tseggaye Tukehu quchumu gashshooti amuwunna qaaqquullu fayyimmara illacha tuge loosanni noota xawisino. Aantanno shoole barrubbara gobboomu deerrinni hananfoonni pooliyote kittiwaate gaadirano baalanti quchumu teessaano qaaqquullensa kattawisiissarano xa'mino. ዛሬ የምናስጀምረውም በከተማችን የፖሊዮ ክትባት ማስጀመሪያ ፕሮግራም ለህብረተሰቡ መንግስት ለጤና የሰጠውን ትኩረት የሚያሳይ ለከተማችን እጅግ ጠቃሚ የሆነ መርሃ ግብር ስለሆነ ከተማ አስተዳደሩ ይህንን እስከታች እንዲወርድ ለሁሉም አካላት ይህን ማግኘት ላለባቸው እንዲያገኙ ትኩረት ሰጥቶ የሚሰራ ነው የሚሆነው። Qoqqowu fayyimmate biiro sooreette dokter Selaamaawit Mangashiti kittiwaatete gaadi mininni mine fayyimmate ogeeyyenni harannoha ikkinota xawissino. Baalunku konne affine onti diri woroonni noo qaaqquullira baala kittiwaate adhitaa gede madawenyu kittiwaateno togono zamachu fullayi kittiwaateno hasiissanno daafira kittiwaate madawenyuta adhitinokkirino adhitinori qaaqquulli ontu diri woroonni noo qaaqquullira baala uynanni kittiwaate ikkitino daafira qae'ne baalamuyu daanno woyte ወይም ደግሞ fayyimmate ogeeyye daggaa woyte mine'ne fantinay kuri qaaqquulleno kittiwaate adhitaa gede assitinay pooliyo gargadha hasiissanke. Sette xibbenna sajjiina lamu kumi ontu xibbenna lemiina lamu qaaqquulli dironsa ontu woroonni higinohu konni albaanni kattawamirono kattawama hoogiro kittiwaate adhannota buuxissino. Ayirrado daa''ataanonkenna harunsaanonke Sidaamu Televizhiine pirogiraamenni barra qixxaabbino odoo kageeshshaati. Odoote ledo keeshshummo Andeleele Qaasimiyo. Konninni aanchine Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Pirezidaante Kalaa Desti Ledamohu babbaxxitino hajubba aana uyino xawishsha aanchine shiqinsheemmoha ikkanno. Harunsitinanni gede kawaanni qolle koyinseemmo'ne. Keerunni.